27. Söz İçtihat Risalesi. 5-6 sene mukaddem, Arabi bir risalede, içtihada dair yazdığım bir mesele, iki kardeşimin arzularıyla o meseleye dair haddinden tecavüz edenin haddini bildirmek için şu söz o mesele-i içtihadiyeye dair yazıldı. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. İçtihat kapısı açıktır. Fakat şu zamanda oraya girmeye 6 mani vardır. Birincisi, nasıl ki kışta fırtınaların şiddetli olduğu bir vakitte dar delikler dahi seddedilir. Yeni kapıları açmak hiçbir cihetle kâr-ı akıl değil. Hem nasıl ki büyük bir selin hücumunda tamir için duvarlarda delikler açmak gark olmaya vesiledir. Öyle de şu münkerat zamanında ve adat-ı ecanibin istilası anında ve bid'aların kesreti vaktinde ve dalaletin tahribatı hengamında içtihat namı ile kasr-ı İslamiyet'ten yeni kapılar açıp duvarlarından muharriplerin girmesine vesile olacak delikler açmak İslamiyet'e cinayettir. İkincisi, dinin zaruriyatı ki içtihat onlara giremez. Çünkü kat'i ve muayyendirler. Hem o zaruriyat kut ve gıda hükmündedirler. Şu zamanda terke uğruyorlar ve tezelzüldedirler ve bütün himmet ve gayreti onların ikamesine ve ihyasına sarf etmek lazım gelirken, İslamiyet'in nazariyat kısmında ve selefin içtihadat-ı safiyane ve halisanesiyle bütün zamanların hacatına dar gelmeyen efkarlar olduğu halde, onları bırakıp heveskarane yeni içtihatlar yapmak, bid'akarane bir hıyanettir. Üçüncüsü, nasıl ki çarşıda mevsimlere göre birer meta mergub oluyor, vakit be vakit birer mal revaç buluyor, öyle de alem meşherinde, içtimaiyat-ı insaniye ve medeniyet-i beşeriye çarşısında, her asırda birer meta mergub olup revaç buluyor. Sukunda yani çarşısında teşhir ediliyor, rağbetler ona celboluyor, nazarlar ona teveccüh ediyor, fikirler ona müncezip oluyor. Mesela şu zamanda siyaset metaı ve hayat-ı dünyeviyenin temini ve felsefenin revaçları gibi ve selef-i salihin asrında ve o zaman çarşısında en mergub meta, Halik-i semavat ve arzın marziyatlarını ve bizden arzularını kelamından istinbat etmek ve nur-u nübüvvet ve Kur'an ile kapatılmayacak derecede açılan ahiret alemindeki saadet-i ebediyeyi kazandırmak vesailini elde etmek idi. İşte o zamanda zihinler, kalpler, ruhlar bütün kuvvetleriyle yerler ve gökler Rabbinin marziyatını anlamaya müteveccih olduğundan, içtimaiyat-ı beşeriyenin sohbetleri, muhavereleri, vukuatları, ahvalleri ona bakıyordu. Ona göre cereyan ettiğinden, her kimin güzelce bir istidadı bulunsa, onun kalbi ve fıtratı, şuursuz olarak her şeyden bir ders-i marifet alır. O zamanda cereyan eden ahval ve vukuat ve muhaverattan taallüm ediyordu. Güya her bir şey, ona bir muallim hükmüne geçip, onun fıtrat ve istidadına, içtihada bir istidadı ihzari telkin ediyordu. Hatta o derece şu fıtri ders tenvir ediyordu ki, yakın idi ki, kespsiz içtihada kabiliyeti ola, ateşsiz nurlana. İşte şu tarzda fıtri bir ders alan bir müstahit, içtihada çalışmaya başladığı vakit, kibrit hükmüne geçen istidadı, nurun ala nur sırrına mazhar olur, çabuk ve az zamanda müçtehit olurdu. Ama şu zamanda, medeniyeti Avrupa'nın tahakkümüyle, felsefe-i tabiiyenin tasallutiyle, şerait-i hayat-ı dünyeviyenin ağırlaşmasıyla, efkar ve kulüp dağılmış, himmet ve inayet inkısam etmiştir. Zihinler maneviyata karşı yabanileşmiştir. İşte bunun içindir ki, şu zamanda birisi, 4 yaşında Kur'an'ı hıfzedip, alimlerle mübahese eden Süfyan İbni Uyeyne olan bir müçtehidin zekasında bulunsa, Süfyan'ın içtihadı kazandığı zamana nispeten 10 defa daha fazla zamana muhtaçtır. Süfyan 10 senede içtihadı tahsil etmiş ise, şu adam 100 seneye muhtaçtır ki tahsil edebilsin. Çünkü
Süfyan'ın iptidai tahsil-i fıtrisi sinni temyiz zamanından başlar. Yavaş yavaş istidadı müheyya olur, nurlanır, her şeyden ders alır, kibrit hükmüne geçer. Ama onun naziri şu zamanda, çünkü zihni felsefede boğulmuş, aklı siyasete dalmış, kalbi hayatı dünyeviyede sersem olmuş, istidadı içtihattan uzaklaşmış. Elbette fünun-u hazırada tevakkülü derecesinde istidadı, içtihadı şer'i kabiliyetinden uzaklaşmış ve ulûm-u arziyede tefennünü derecesinde içtihadın kabulünden geri kalmıştır. Onun için ben de onun gibi zekiyim, niçin ona yetişemiyorum diyemez ve demeye hakkı yoktur ve yetişemez. Dördüncüsü, nasıl ki bir cisimde neşvunema için tevessü meyli bulunur. O meyli tevessü ise çünkü dahildendir. Vücut ve cisim için bir tekemmüldür. Fakat eğer hariçte tevsi için bir meyl ise o vücudun cildini yırtmaktır, tahrip etmektir, tevsi değildir. Öyle de İslamiyet'in dairesine selef-i salihin gibi takva-i kamile kapısıyla ve zaruriyat-ı diniyenin imtisali tarikıyla dahil olanlarda meylü tevessü ve irade-i içtihat bulunsa, o kemaldir ve tekemmüldür. Yoksa zaruriyatı terk eden ve hayatı dünyeviyeyi hayatı uhreviyeye tercih eden ve felsefeyi maddiye ile alude olanlardan olan o meylü tevsi ve irade-i içtihat, vücudu İslami'yi tahrip ve boynundaki şer'i zincirini çıkarmaya vesiledir. Beşincisi, 3 noktayı nazar şu zamanın içtihadatını arziye yapar, semavilikten çıkarıyor. Halbuki şeriat semaviyedir ve içtihadat-ı şer'iye dahi onun ahkam-ı mesturesini izhar ettiğinden semaviyedirler. Birincisi, bir hükmün hikmeti ayrıdır, illeti ayrıdır. Hikmet ve maslahat ise tercihe sebeptir. İcaba, icada medar değildir. İllet ise vücuduna medardır. Mesela seferde namaz kasredilir, 2 rekat kılınır. Şu ruhsat-ı şer'iyenin illeti seferdir. Hikmeti ise meşakkattir. Sefer bulunsa, meşakkat hiç olmasa da namaz kasredilir. Çünkü illet var. Fakat sefer bulunmasa, 100 meşakkat bulunsa, namazın kasredilmesine illet olamaz. İşte şu hakikatin aksine olarak, şu zamanın nazarı ise, maslahat ve hikmeti illet yerine ikame edip, ona göre hükmediyor. Elbette böyle içtihadat arziyedir, semavi değildir. İkincisi, şu zamanın nazarı, evvela ve bizzat saadet-i dünyeviyeye bakıyor ve ahkamları ona tevcih ediyor. Halbuki şeriatın nazarı ise evvela ve bizzat saadet-i uhreviyeye bakar. İkinci derecede ahirete vesile olmak dolayısıyla dünyanın saadetine nazar eder. Demek şu zamanın nazarı ruhu şeriattan yabanidir. Öyleyse şeriat namına içtihad edemez. Üçüncüsü, İnne zarurat tübihul mahdurat kaidesi, yani zaruret haramı helal derecesine getirir. İşte şu kaide ise külli değil. Zaruret eğer haram yoluyla olmamış ise haramı helal etmeye sebebiyet verir. Yoksa sui ihtiyariyle gayri meşru sebeplerle zaruret olmuş ise haramı helal edemez, ruhsatlı ahkamlara medar olamaz, özür teşkil edemez. Mesela bir adam sui ihtiyariyle haram bir tarzda kendini sarhoş etse, tasarrufatı ulema-i şeriatça aleyhinde caridir. Mazur sayılmaz. Tatlik etse talakı vaki olur. Bir cinayet etse ceza görür. Fakat sui ihtiyariyle olmazsa talak vaki olmaz, ceza da görmez. Hem mesela bir içki müptelası zaruret derecesinde müptela olsa da diyemez ki zarurettir, bana helaldir. İşte şu zamanda zaruret derecesine geçen ve insanları müptela eden bir beliyye-i âmme suretine giren çok umurlar vardır ki, sui ihtiyardan, gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden tevellüt ettiklerinden, ruhsatlı ahkamlara medar olup, haramı helal etmeye medar olamazlar. Halbuki, şu zamanın ehli içtihadı, o zaruratı, ahkam-ı şer'iyeye medar yaptıklarından, içtihatları arziyedir, hevesidir,
felsefidir, semavi olamaz. Şer'i değil. Halbuki semavat ve arzın Halık'ının ahkam-ı ilahiyesinde tasarruf ve ibadının ibadatına müdahale, o Halık'ın izni manevisi olmazsa, o tasarruf, o müdahale merduttur. Mesela bazı gafiller, hutbe gibi bazı şair-i İslamiyeyi, Arabi'den çıkarıp her milletin lisanıyla söylemeyi, iki sebep için istihsan ediyorlar. Birincisi, ta siyaset-i hazıra, avam-ı müslimine de o suretle tefhim edilsin. Halbuki siyaset-i hazıra o kadar çok yalan ve hile ve şeytanet içine girmiş ki, vesvese-i şeyatin hükmüne geçmiştir. Halbuki minber vahiy ilahinin tebliğ makamı olduğundan, o vesvese-i siyasiyenin hakkı yoktur ki, o makamı âliye çıkabilsin. İkinci sebep, hutbe bazı süver-i Kur'aniyenin nasihatları anlaşılmak içindir. Evet, eğer millet-i İslam, İslamiyet'in zaruriyatı ve müsellematı ve malum olan ahkamını ekseriyet itibariyle imtisal edip yerine getirseydi, o vakit nazariyat-ı şer'iye ve mesail-i dakika ve nesai-i hafiyeyi anlamak için bildiği lisan ile hutbe okunması ve süver-i Kur'aniyenin eğer mümkün olsaydı tercümesi, haşiye, icaza dair olan 25. söz, Kur'an'ın hakiki tercümesi mümkün olmadığını göstermiştir. Belki müstahsen olurdu. Fakat namaz, zekat, orucun vücubu ve kadl, zina ve şarabın haramiyeti gibi malum olan ahkam-ı kat'iye-i İslamiye mühmel kalıyor. Avam-ı nas, onların vücubunu ve haramiyetini ders almaya muhtaç değiller. Belki teşvik ve ihtar ile o ahkam-ı kutsiyeyi hatırlatıp, İslamiyet damarını ve iman hissini tahrik etmekle imtisallerine teşvik ve tezkire ve ihtara muhtaçtırlar. Halbuki bir ami ne kadar cahil dahi olsa, Kur'an'dan ve hutbe-i Arabiye'den şu meal-i içmaliyeyi anlar ki, herkese ve bana malum olan imanın rükünlerini ve İslamiyet'in umdelerini hatip ve hafız ihtar ediyor ve ders veriyor, okuyor der. Kalbinde onlara karşı bir iştiyak hasıl olur. Acaba kainatta hangi tabirat var ki, Arş-ı Azam'dan gelen Kur'an-ı Hakîm'in icazkârane, müfehhimane ihtarlarına, tezkirlerine, teşviklerine mukabil gelebilsin? Altıncısı, Selef-i Salihinin müştehidin-i izamı, asr-ı nur ve asr-ı hakikat olan asr-ı sahabeye yakın olduklarından, safi bir nur alıp, halis bir içtihad edebilirlerdi. Şu zamanın ehli içtihadı ise, o kadar perdeler arkasında ve uzak bir mesafede hakikat kitabına bakar ki, en vazıh bir harfini de zor ile görebilirler. Eğer desen, sahabeler de insandırlar, hatadan, hilaftan hali olmazlar. Halbuki, içtihadatın ve ahkam-ı şeriatın medarı, sahabelerin adaleti ve sıdkıdır ki, hatta ümmet, sahabeler umumen adildirler, doğru söylerler diye ittifak etmişler. El cevap, evet, sahabeler ekseriyet-i mutlaka itibariyle hakka aşık, sıdka müştak, adalete hahişgerdirler. Çünkü yalanın ve kizbin çirkinliği bütün çirkinliğiyle ve sıdkın ve doğruluğun güzelliği bütün güzelliğiyle o asırda öyle bir tarzda gösterilmiş ki, ortalarındaki mesafe arştan ferşe kadar açılmış. Esfel-i safiliğindeki Müseylime-i Kezzab'ın derekesinden, âlâ-i illiyinde olan Hazreti Peygamber aleyhissalâtu vesselâmın derece-i sıdkı kadar bir ayrılık görülmüştür. Evet, Müseylime'yi esfel-i safiliğine düşüren kizb olduğu gibi, Muhammedül Emin aleyhissalâtu vesselâmı âlâ-i illiyine çıkaran sıdktır ve doğruluktur. İşte hissiyat-ı ulviyeyi taşıyan ve mehasin-i ahlakiyeye perestiş eden ve şems-i nübüvvetin ziyâ-i sohbetiyle nurlanan sahabeler, o derece çirkin ve sukuta sebep ve Müseylime'nin maskara alut müzehrafat dükkanındaki kizbe, ihtiyariyle ellerini uzatmamak ve küfürden çekindikleri gibi, küfrün arkadaşı olan kizden çekinmeleri ve o derece güzel ve medarı fahr ve mübahat ve miracı suud ve terakki ve fahri risaletin hazine-i aliyesinde en revaçlı bulunan ve şaşai cemaliyle içtimaat-ı insaniyeyi nurlandıran sıdka ve doğruluğa ve hakka
ve bilhassa ahkam-ı şer'iye rivayetinde ve tebliğinde elbette ellerinden geldiği kadar talip ve muvafık ve aşık olmaları kat'idir, zaruridir, şüphesizdir. Halbuki şu zamanda kizb ve sıdkın ortasındaki mesafe o kadar kısalmış ki adeta omuz omuza vermişler. Sıdktan yalana geçmek pek kolay gidiliyor. Hatta siyaset propagandası vasıtasıyla yalancılık doğruluğa tercih ediliyor. İşte en çirkin şey, en güzel şeylerle beraber bir dükkanda bir fiyatla satılsa, elbette pek âli olan ve hakikat cevherine giden sıdk ve hak pırlantası o dükkancının marifetine ve sözüne itimat edip körü körüne alınmaz.